Кулленхи пурнӑҫа ҫӗнӗ технологисем кӗрсе пынӑ май спорт тӗсӗсем те вӑй илсе пыраҫҫӗ. Киберспорт компьютер таврашӗпе ҫыхӑннӑ. Ӑна кӑмӑллакансемпе Чӑваш Ен физкультурӑпа спорт министрӗ Михаил Богаратов тӗл пулчӗ. Киберспорта ушкӑнпа та, пӗччен те хутшӑнма пулать. Ахаль ӑмӑртупа танлаштарсан ҫак спорт тӗсӗнче компьютер вӑййисем тӗп вырӑнта. Раҫҫейре киберспорт 2001 ҫултанпа вӑй илсе пырать. Ун чухне ӑна шӑпах спорт тӗсӗсен шутне кӗртнӗ. Пирӗн республикӑра та киберспорт анлӑ сарӑлнӑ. Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче ятарлӑ киберспорт клубӗ те йӗркеленнӗ. Ун ертӳҫи Кирилл Охотин. Вӑл пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗлтӗрхи вӗренӳ ҫулӗнче университетра икӗ турнир ирттернӗ. Унта 150 вӗренекен хутшӑннӑ. Ҫак ӑмӑртусем ҫитӗнекен ӑрӑва пурнӑҫра йӑнӑш тӑвасран сыхланма пулӑшаҫҫӗ, тет клуб ертӳҫи. Авӑн уйӑхӗн вӗҫӗнче киберспортсменсем студентсем хушшинче тупӑшу ирттерме палӑртнӑ. Ку пуҫарӑва спорт министерствипе республикӑн общество палати ырларӗҫ. Хӑйсен енчен пулӑшма хатӗррине пӗлтерчӗҫ. Тӗлпулура республикӑра тахҫанах йӑлана кӗнӗ спорт мӗнле аталанни пирки те калаҫрӗҫ. Кунта пӗрлӗхри сывлӑх кунне ирттерни пӗлтерӗшне палӑртрӗҫ. 2018 ҫулта республикӑра пурӑнакансенчен 45 проценчӗ физкультурӑпа туслӑ пулнӑ. Михаил Багратов министр пӗлтернӗ тӑрӑх, Чӑваш Енре ватӑ ҫынсем валли те ятарлӑ акци пуҫарса ярасшӑн. Пенси ҫулӗнчисем спорт комплексӗсене ҫӑмӑлрах майсемпе кӗме пултарӗҫ. Спортпа ҫыхӑннӑ татса памалли ыйтусем те сахал мар. Спорт лапамӗсен хисепне малалла та ӳстермелле. Пӑшал пемелли тирсем ҫӗнӗрен уҫмалла. Ҫынсене урамри спорт хатӗрӗсемпе тӗрӗс усӑ курма хӑнӑхтармалла. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Наталья Мальчикова, Андрей Шоклев.